Ulluni kingullerni Maniitsoq qaqutigulersimagaluartunik tikeraartoqartarpoq. Isiginnaartitsiartut aliikkusersuisartullu tikillattaarput, soorlu marlunngormat Piitannguaq Laursenip quiasaarisimanera takutikkipput. Pingasunngormat 13. september isiginnaartitsissusiaq Angutsivik Nunatta Isiginnaartitsisarfiata aaqqissugaa sinerissami takuteqattaarneqartussap angalaarunnerata aallartinnera Maniitsumi ingerlanneqarpoq. Angutsivik tassaavoq isiginnaagassiaq, nunatsinni angut kalaaleq Danmarkimilu nunarsuarmilu kinaana taanna kalaaleq angut. Suut oqaluttuassarivai, suut ajornartorsiutigivai, suut nuannaarutissarivai. Aqqusaagassai. Aqqusaagassai suut. Suut. Nunatsinni imaluunniit nunarsuarmi immaqa nalinginnaanerujussuugami massakkut arnaq. Arnap ajornartorsiutini, arnap nuannarinngisani, arnaqatinilu assersuutigalugu oqaluttuarisarakkit. Kisianni angut matoqqanerujuaannarluni immaqa qamani pigiinnarlugit. Immaqa soorlu angutaangaarami oqaatigisinnaanagit soorlu taamanna. Taava uani uagut isiginnaagassiami pingaartikkatsigu tamakkua qaqilerneqassasut, tamakkua ammarterneqassasut, inerteqqutit isaasalerlugu tabu qallunaatut taamanna taallugu. Aamma inuppassuarni imaattoq apersuinikuuvugut. Taava uku oqaluttuat takunikuusasi tassa piviusoq. Piviusumi. Tamarmik piviusuupput. Uagummi tassa Angutsivik qimavissoq. Aaniarilamma. Qimaqatiginiartigut. Tassami nunatsinni Danmarkimi nunarsuarmilu ila angut arnani oqalunnikinnerugami. Suu. Taanna aamma misissuinequt qasseriarluta takuneqarnikuuvoq. Taava uagut nunatsinni ingammik angutit ikiorniarlugit taavalu aamma immaqa imminnut takulersillugit, suu, ammarterlugit. Ammarterlugit ingammik aamma imaattorlugit, tassami imminnut kende sig selv, qanoq. Imminnut ilinniartillugit tassami. Imminnut ilinniartitsillutik, suu. Uanga kukkusumik suliaritissimavunga, kinguaassiorsinnaajunnaartitaallunga, suliaritikkaluaruma illuaqqutaanngilaq, napparsimavik uterteqqu. Malunnartuaannarpoq eqqortittorpassuit arnat angutillu. Suu. Soorlu ingammik soorlu tamakkua eqqartorneqarneq ajortut imminornerit, suu, annersartittut. Annersartittut aamma kamassarneq. Kamanneq aamma assut angut pigivaa tassami toqqortaralugu. Toqqorterivallaarluni taava ulikkaartorluni, tassa una taasoq. Assersuutigalugu tamakkua takutippagut. Taava malunnartorujussuuvoq inuit qisuariaataammat isiginnaartitsigaluarluniluunniit takusinnaanagit, suu, tusaasinnaallugit. Soorlu qiarpaluttut imaluunniit. Suu, malunnartorujussuuvoq. Nuannertorujuuvoq, tassami nuannerpoq aamma isumaqaraangat pisariaqarpoq. Pisariaqaramik, suu, taanna, suu, suu, taanna nuannequtaa, tassa pisariaqaramik, nalunnginnatsigu taanna tassami. Assorsuaq alutornarpoq. Imarisaa assut pikkunarpara. Siuartinnarpoq assut. Angutit assigiinngitsorpassuarnik misigissuseqarsinnaasut. Ilaat Angutsivik imaanngitsoq nukittooq. Imaluunniit pissarsuaq allallugu kisianni aamma misigissusilerujussuaq. Taanna assut ersersilluarpaat aamma inuttut aqqusaassat imaannaanngitsorpassuugut. Nuanneqaaq. Isiginnaartut tiguartissimaqisoq malunnarpoq. Uanimi pineqartut annertuumik misigissutsinut sammipput, atoqatigiinnermut, imminortarnermut, persuttaanermut, asanninnermut allanullu tunngallutik. Isiginnaartitsissusianik naliliisartuusuuguma Angutsivik ullorissanik ikinaarnagu ullorialissagaluarpara. Isiginnaartitsiartut inuusuttut pikkoreqqisut tassaasut Hans Henrik Suersaq, Claus Geisler, Christian Mølgaard, Miki Jakobsenilu isiginnaartitsisuupput. Uanilu sungiusarneraniit assilisanik tigusilaarta. Ukioq kingulleq umiarsuit takornarissanik ilaasullit 20-t missaanniittut Qaqortumut tikipput ukioq mannalu qulinik amerlariarsimallutik. Tassa katillugit 30-t missaanni tikittussaasimapput. Ukiuni kingullerni tulattarfiisimasoq ulluinnarni Kongebromik taaguutilik niiffissatut naammalaaginnarsimavoq. Ukiariartulerneranilu Qaqortumi sissiigalerisut pilersaaruteqarput. Una tunutsinniit Kongebro kisimi ikaartarfigigami, maanga angallateeqanullu Disko Lineikkunnullu ilaasunut, ikieraaffiillinnilu aallarfigigami. Taava turistillu umiarsuit tikikkaangamik aamma tassaniisarlutik. Ingammik juuli aggustip septembarimi amigalertarami mikisuarakasinngortutut ittarami. Tassami inipparujorujorujussuup niisarami. Soorlu arfininngormat kingullermik inuit 1500 umiarsuaq ataaseq. Taava sapaatiimma aamma 2000 sinnilli, 2500. Tassa ugguunaanavik nunamukarlutillu umiarsualiarput. Taamaakkami qangali pilersaarutilernikuugami mikigisorujussuuarput maani illoqarfimmi taanna. Taamaammat pilersaarusiornikuupput makku ingeniørit uani qallunaatut taasarpaat Tiwans-trappe. Tassani pilersitsiniarlutik. Taava nutaartassaa aajuna. Tassa Tiwans-trappit. Taakkua Tinderborg marluusinnaapput uani. Assersuutigigatsigit tummeqqat aajuku ataatit. Ima killinga aajuna. Taava soorunami ulittarput tinittarlunilu. Ulikkaangat pavaniitassooq, tinikkaangat samaniitassooq. Kisianni niiffigineqaanavissinnaallutik. Taanna pilersaarup februarip missaani naammassinissaanut atorsuutigivaat. Pilersaarutit allaanerusimagaluarpulli. Takornarianimmi tikittoqartillugu Kongebro atortarnera unamminartortaqartarsimavoq. Siullermik aalajangeraluaramikku oqartussaanerusoq tamakku Kongebro atorunnaarlugu. Kisianni maannakkut malugivara takusinnaavara aamma Kongebro ataanassooq. Taanna ataanassooq. Ukua taava Tiwans-trappe aamma ilanngullutik. Taava imaappoq. Kikkulluunniit pilornuttaakunnaarnissaanut atorsuutigivara tulaffissamik taakku atilerpata. Mikisuunik angalassaaq taakka, Disko Line taakka makkullu aquuteralaannaa allaminngaanniit tikitsi. Una atorluartorujussuugamikkit taava turistit tikikkaangatta piiartittariaqartaratsigit allatut ajornartumik inuttaa nassaarisinnaanngikkaangatsigit arlaannik pitiginartarlugit. Taava taanna atorunnaarnissaa ilimagivarput uku atorlualerpata. Iluaqutaasaqaaq. Sissiikamilu pisortaq aappaagemut qilanaarpoq. Pilersaarummi iluaqutaalluarnissaa ilimasaqaatigimmagu. Iluaqutaasorujussuusoq. Ilimagivarput, ikaarartartut amerlatsinnerusinnaapput. Una isumannaatorujussuusagami ukua Tiwans-trappit. Uani puttasumik naleqqiullugu, Kongebromik taasartagatsinni. Una isumannaativallaarneq ajorami ilaa tulakkaangami sakkortoorujussuarmik tulattarami. Tassami inuiaat assigiinngitsorpassuarnik taakku aquttui aamma assigiinngittarnermut. Taava uani aalajangersimasumik tulaqqasumik pitiffilerlutik. Pilerini isumannaallisaanermut aamma iluaqutaasoq taanna. Taavalu nunamukartik amerlanerusinnaallutik sukkanerusumik ingerlalissagami. Uani pituttornialoortarami, inissinniarsaralutik. Taava ukua Tiwans-trappit atilerpata naatsorsuutigivarput tulariaannartassapput avalaqqillutillu. Taava nunamukartik amerlanerussapput inuit taamaalillutik. Isumannaatinerullutillu aamma. Pisortallu sissiikap takornariat tikiffissaatut inissisimanera tulluusimaarutigaa. Una tulaffik manna. Umiarsuit samani kisartarput avatitsinni. Taava pitsaanerparpaagami maanga inuit ikaartarini. Tassami aajuna tunoorukasitsinni turistit allaffia. Taava tassunga niiffimminninngaanniit 20 meteriinnaavoq. Taava information taqqama. Taamaakkami ugguuna tummeralerini iluarnerpaagami taanna. Illoqarfinni allani illoqarfiit qeqqa ungasikkami. Ilinniartut siulersuisuni ilaasortat sulisut najuuttullu tamassi tikilluaritsi. Forstanderi nutaaq tikilluaqqusivoq Ilinniartullu nutaat decembarip tungaanut højskolemiittussat ukiunut kingullermut arlaqartunut sanilliullugit aatsaat taama amerlatigaat. 36-llutik ukioq manna ingerlassapput. Amerlanersaat inuusuttuupput inersimasunilli ilaqarlutik sineriassuatsinnilu nunaqarfinniit illoqarfinniillu aggersuupput. Qaanaaminngaanniit. Atammiminngaanniit. Knud Rasmussenip højskoliata illorsuartaata nutartertariaqalersimanera pissutigalugu ukiuni arlaqartuni ikinnerusunik ilinniartoqartarsimavoq. Illorsuup iluarsarneqarnera suli naammassivinngikkaluartoq ineeqqat amerlasuut atorneqaqqissinnaalermata amerlanerusut højskolersinnaanngoqqipput. Ukiaq mannalu tiguneqarsimasut siunertaqarlutik højskolimut qinnuteqarsimanerarput. Immaqa inuttut attoriaqqisaanialullunga. Taavalu ilinniarnikkannut hongiuharnerullunga. Nunaga qimallugu. Siuariarniarlunga. Inuttut imminut suliariniarlunga. Soorlu sutigut suliassaasutut misigisimagavit? Oqimaalaartorsaateqarnermut. Unittuunnginnissara pillugu imminullu. Inuttut ammarnissara, alloriarnissara. Illoqarfillu qimallugu. Ilinniarnissara. Uniinnarusunnaaq qinnuteqarnikuugama Qaqortumi atuagama atuarnera unitsiinnarnikuugakku. Sumut atuaraluarit? TNI Flix. Ukiut tallimat atuaqqaanngitsoquugama inuttut alloriarniggamut piamasaqarlunga qinnuteqaqqaarunga højskolimut. Forstanderinngorlaap qularinngilaa højskolertoqarnerani inuttut alloriaqqinnissamut aqqutissiuussisoqarumaartoq erseqqissarluguli ilisimasaqarnerulersitsinissaq pingaaruteqartuussasoq. Qaammaasaqarneq pingaartorujussuuvoq inuttut ineriartornermi. Taanna immaqa inuttut ineriartornermi taaneqartanngikkaluarpoq. Kisianniuna qaammaasaqarnerulerneq, paasissutissanik pissarsineq, nukittortitsisartoq. Taakkua aallaavigalugit paasissutissat pissarsiatit atorlugit neriuppugut ingerlariaqqinnissaminnut aamma sakkussanik pissasut. Knud Rasmussenip højskoliata ukiorpassuarni pingaartissimavai kulturi, inuiaqatigiilerineq, oqaasilerineq allarpassuillu nunatsinnut tunngassuteqartut. Joannannguaq Jensenip nutaatut forstanderiulernermini oqaatigaa højskolip pingaartitai suli tunngaviussasut unali oqaatigalugu. Uanga pisortat pingaartittorujussuara kinaassuserput. Kinaassutsiminnik aamma ataqqinninnissaat, suminngaanneerfitsi ataqqissagaat, siulitit aamma ataqqillugit siumut ingerlanissaminnut sakkussaqarfittut aallerfigissagaat. Taakkua pingaartittorujussuuakka taavalu namminiussusertik, kinaanertik pingaartissagaa aamma taanna uanga pingaartittarisorujorujussuuara massakkut. Højskolertut ilarpassui ilinniaqqiffissanut suli ingerlaqqissimanngillat, ilaili efterskoleninik, højskolinik, ilinniarfinnilluunniit allanik aqqusaagaqareersimapput. Højskolimeereerunilli takorluugaqarnerarput. Takorluugalaariga peraanguninni massageriartoq. Kisianni anguni ajuleqagakku inuttut ammarluarallarlunga uannut taamaasillugu ammarluarlunga ilinniarnissannut piaarama. Ippiortukkami pileqqajagiga. Qallunaatut pikkorissarnialullunga aperoriartunga qamani qanoq ingerlaqattarnersoq qallunaatut pikkorissaraangama. Sanaartornermi ilinniarfik soorlu assigiinngitsorujussuit pilerigaluarput. Massageriartoq soqutigisarivara. Soorlu ilaquttakka massageriarujoorlugit. Soorlu sungiusallattaarujoortarpunga. Takorluugaqarpallaanngilanga imatorsuaq. Højskoli ukiut ingerlaneranni ilinniartoqannginnerata nalaani assigiinngitsunit atorneqarluni pikkorissarfigineqartarsimavoq isumasioqatigiiffiusarluni allatulluunniit katersuuffiulluni. Iluarsagassaalerneratali nalaani tamakku tamarmik uninngasimapput. Tamakkua neriuppugut ingerlaqqilissasut aamma soorunami saqqummiukkumaarpagut, neqeroorutigiumaarpagut suut pisinnaanerlugit inissitsitseriarutta saaffiginnissutaareertullu aamma uterfigiumaarlugit. Qangatulli amerlanerusunik ilinniartoqartarnissaq maanna aallarnisaqqilerpoq, højskolilu annertunerusumik atorluarneqaqqilernissaminut piareerluni. Tikilluaqqusaatissatut misigivunga nuannerpasippoq. Kammalaatitaartoreerama aamma. Pingasunut, tanneq pingasut ammassapput matu. Aasianni Avannaani talittarfissuup ungutaatungaani ippoq Sisak Teknik A/S, Avannaata Kitaani Amutsivittut pingaarnersaalluni. Amutsiviup oqaluttuassartaa kigumut 1947-mi aallartippoq, taamanikkut suliffeqarfittut piujuartussatut pilersinneqarsimalluni. Angallateeqqat angallatillu annerit najukkami qanittorisamiittullu suliarineqartarlutik. Nutarterneqarlutik allatulluunniit suliassartaanik suliarinnittarnikkut. Ullumikkut Amutsivik nioqqutissiornermi nutaaliaasutut ingerlavoq. Suliatut ingerlatiinnarneqarlutik imarsiornermut tunngasut angallatit tunngaviisigut allanngortinngikkaluarlugit nutarterineq, suliassanik isumaginninneq aaqqissuusseqqinnerillu suliatut pingaarnerullutik. Ullumikkut Amutsivik 15-it missaanni sulisoqarpoq ilinniartut ilanngullugit. Sisak Teknik, det er jo Sisak Teknik Kalaallit Nunaanni Amutsiviit annerit tulleraat suliassat assigiinngitsut pingasut suliarisarpagut, tassa qisulerineq, glasfiberilerineq, sajuminilerinerlu. Glasfiber og stål. Vi servicerer alle slags fartøjer. Angallatit assigiinngitsut suliarisarpagut aamma angallatinik nutaaliorneq ingerlattarlutigu. Altså nybygning af fartøjer også. Tamaani suliakkiissutit assigiinngitsut angallatit, angallatit amoqqasut apeqqutaavoq suut suliassaanersut, ajoqusertoqarsimappat ajoqutai piiarlugit nutaanik taarsersorlugit. Tamaanilu Amutsivimmi umiarsuit umiatsiat suliarineqarsimasut ukiut marlukkaarlugit misissorneqartarput. Huivisuunertoqassappat tassa amusoq uuttortaqqissaarneqartarpoq ukiut marlukkaarlugit, taakku tamaasa suliarisarpagut. Inden for trækutter, der kan vi så sige foretage reparation af Angallatit qisunnik sanaat ajoqusersimasut suliarisarpagut, soorunalimi aamma glasfiberit savimerngillu. Glasfiberilerinermilu angallatit allilersinnaavagut, soorunalimi suliarujussuusinnaavoq. Sajuminilerinermilu, motorilerinermilu, motorinik suliaqartarpugut, milluaasut generatorillu taarsersorlugit. Sunaasinnaavorluunniit aaqqissugassaq angallat tamaat eqqarsaatigalugu. Vi kan servicere motor, skifte pumper og generator, altså hvad nu det er, altså både el og maskineri ombord på et skib, det kan vi servicere og skifte. Stigur Andersen Islandimi Hafnarfjörðurimeersoq ukiut 38 missaat Kalaallit Nunaanni najugaqarsimasoq maanna Aasiaat Amutsivianni glasfiberilerisutut sulivoq. Ja, jeg begyndte Uummannami aatsaat aallartippunga 1990-imi, taava ukiut qulit taakaniippunga, maangalu nuullunga. Kalaallit Nunaannilu najugaqarnini iluarisimaaqaa. Tror, det er mest mennesker. Tamaaniiginnarninnut inuit pisooqataapput uippakajaartoqarani uannut naammagisimaarinninnarpoq. Tamaanilu assigiinngitsunik suliaqartarpoq. Ja, når der Glasfiberit suliarisarpakka sanaartugassalluunniit suulluunniimmi. Glasfiberimillu suliaqassagaanni. Ja, det er den der, være grundig med. Qapiarluarnissaa pingaaruteqarpoq kialaartumiissallunilu tuaviuunneqaranilu. Ja, man skal ikke skynde sig for meget. Amutsivik 1947-mi atuleqqaarmalli tamaani umiarsuit naqqaniik sanaartorneqartarsimapput. Angallateeraq qisummik sanaaq maani Aasianni sananeqarsimasoq Amutsiviup illutaata silatinnguaniippoq. Værftet var altså fra begyndelsen. Amutsivik aallarteqqaarami angallatinik qisunnik nutaarluinnarnik sanaartorfiuvoq. Qamaniipporlu angallat qisummik sanaaq maani sananeqarsimasut ilagaat. De første trækutter formentlig, det bliver bygget her på værftet. Ajoraluartumilli angallatit tamaani qaqeqqasut iluini pujortartoqarsimaneratigut unnuami angallatit marluk ikuallammata angallateeraq tamaani sanaaq ikuallattoqarmat ikuallaqataasimavoq. Hvor de så bliver renoveret her, med Qalipallugulu kusassarlugulu pisussaagaluaratsigu qamanilu silatitsinni takusassiarisussaagaluarlutigu. Herude til udstilling som pynt på værftet. Kingornalu suliarineqassappat eriagisassatut takusassiarineqassalluni. Det er et sted, hvor man forbinder, som chef. Piffiuvoq atassuteqaataasoq Aasiaat Amutsiviillu, Amutsivillu Aasiaallu, tassa Aasiannut atalluinnarpoq, tamaaniittunullu isumalerujussuulluni. For alle.